khainai. Delhi se jodi abo hai meeting kaklai, tini Mandai Gramin Bank tongma se, Mandai UBI Bank tongma se, o bank se tini, o Delhi ni Narendra Modi sarkar Punjab Bank ni tini phalwi je bank tamnai UBI Bank, Mandai ni UBI Bank to UBI hinwi tamnai saksa sa santo sakha sijak tongma se, tini o sinani odhikar porjonto kwrwi kha, tini o jaga tamo Punjab Bank hinwi se sinma siri se. Tini tamo obostha choli tong? Bank phalde, rail phalde, tabuk lama porjonto 26,700 kilometer ni upor lama. Assam Agartala ni hai lama no porjonto phalwi chiri de. Desoni yago tamo tongsi? Rail gari phalde, rail lama phalde, rail station phalde, college phalde, university phalde. Borok chakri wngnai, borok nini bwsa bwtwini samung wngnai to sala ba. Samung wngnani kwrwi. Ekta onischita future, bhobishyot. Mwnakni jaga chwng himwi tongkha takhurok bukhurok. Ekta ondhokar. Bo kubuino uansugwi naikha hwnkhe lai nuknai Tripura rajyoni bororok, gota deshni loge gota rajyoni borok tini bwkha mwnakjak, bwkha khakapjak, tini amani nuknani kwrwi kha, bahai khe bwsa kotor khaisinai, kola kotor khaiwi, bahai khe kaham nok nukhung khainai, bahai khe sakla khe hamjak tubusinai, o emang nuknani jaga, ei Biplab Debni sorkar, tos tos khe chirikha, takhurok bukhurok, oboni bagwi tini hakar obostha, kami changpura hai bazar wng tongbaikha. Oboni bagwi vote laimani, oboni bagwi ya. Kage takhurok bukhurok, o BJP IPFT sorkar joto din tangnai, borokni kapal biriman, soyang Bhogoban phano kebo swkagwi mangla. Kajei phainai dino jekunu mulle o sorkarno jodi chwng tamnai khomota joto khaimaya khai, rajyoni lukurok belai kosto mannai. Nwng Tipra Motha phano khai tongdi, nwng IPFT phano khai tongdi, nwng BJP phano khai tongdi, jekunu dol phano khai tongdi, nini yoktani jaga tonglak. O sorkar samung tangwi mannai. 13-14 mas, 5 bosor ayuo 13-14 mas. Toma samung tangnai sala takhurok bukhurok. Samung tai boro bisi tangnani kisu phano kwrwi hwnwi kha khaio. Tobe ja tangkha, ja wngkha, ja choli tongkha, chini rajyoni borok, toma kwchak, toma kuphur, toma merang merang, toma BJP, toma CPM, toma IPFT, toma Tipra Motha, sala takhurok bukhurok, ei 3.5 bosoro sadharon jonogon chwng jara tongnai, norok jara tongnai, norok sala Tripura rajyo ada rukha na dos luka. Chini sadharon borok 100 jon borokni bisingo 80 jon borokni nok nukhung ada rukha na dos luka. Mandai bazaro chwng panda khai tongo. Mandai bazaro bazar hating chanairok, dukan khainairok, Mandai amchaini takhurok bukhurok, norok sala 3.5 bosoro Mandai ada rukha na dos luka. Bebak borokno sanai, Mandai usluka, rajyo usluka, lukuni nok nukhung hamari uklogo usluka. Oboni bagwi sorkar tongmani ya. Bamfront sorkarno kebo nasle jagai joli jagai vote maya takhurok bukhurok. Bamfront sorkar je samung tangmani, regani samung thung, nok rwnani wngthung, rubber bagan khainani wngthung, lama kungma wngthung, twi hor wngthung, lekha poraini wngthung, chakri bakri wngthung, ja khaimani 100 tani bising 99 ta Bamfront sorkar khaikha bwle. Kintu Narendra Modi, Amit Shah, Biplab Deb emang phurukha lukurokno norok sikla jara tongnairok miss call bai se chakri wngnai, hajar hajar ya, lokho lokho, 7 lokho borokni chakri wngnai, samung wngnai. Rega samung tangjaknai rok, sadharon tong kusung luku tongnai rok, bata manai, bwrwi bura randi bandi thangwi tongnai rok, norokno mang phunukha. Aswk bata rwnai, aswk samung rwnai, aswk chathai rwnai, chakri bakri khainai rok, norok je beton mano, bwsa kaham khe pori riliya, English medium pori riliya, ek tala nok tangkha, dui tala nok tangwi manya, o beton bai chukya, taibo double beton wngnai, 20,000 beton mannai, 40,000 mannai, 40,000 beton mannai, 80,000 beton mannai, o emang phunugwi sorkaro phaikha. Tini tamo wngkha sala takhurok bukhurok. Do Tipraland wngliya. Delhi naiya pho, Biplab Deb naiya pho, Tipraland wngliya. Kintu samung langwi mankha bwle. Chathai langwi mankha mo. Kintu tini tamo obostha. Mandai Bazar, Lalit Bazar, Rajchantai Bazar, Khumulwng Bazar, Khumtoya Bazar, Jampui Bazar, sara Tripura rajyoni bazar tini tamo. Kami chongbura hai wng tongbaikha. Borok kwrwi, tharjakya, sipjakya, kwbai, kubui. Tamo obostha? Naisingwi naila takhurok bukhurok. Tini thake ei Mandai bazar no norok omtwi da nungmani. Omtwi da nungmani sade. Usigwi paiya Mandai bazar. Phungni 4ta, aichukni 4ta theke horni 9ta porjonto bazar wngo. Wahan phalnairok, borok bai kok sao ang. Tamo kok sa, mangso phalnairok sao. Age hingkha khe, beng wak kotor man, 80 kg wak beng man, 120 kg wak beng man. Abo rukulaio painani bagwi beparirok 30 kg ojoni wakni bisi pairikya, karon phalwi maya. Abono jodi tisai tongkha hwnkhe sumui thango, sogwi thango, pore dini phalwi maya. Aboni bagwi wak beparirok 40 kg, 30 kg bisi wak se painani nailiya. Je Mandai bazaro wak bara pani dina porjonto tamnai 20 mon, 25 mon porjonto wahan phaljago. O hatio tini 3 mon ni bisi wahan phalwi maya. Bazar cholikha, tamni bagwi borokni yago puisa kwrwi, lukuni yago puisa kwrwi, aboni bagwi tama BJP, tama Tipra Motha, tama IPFT, tama CPM, tama tamo nai tong kosong tongnai lukurok. Tini hakar obostha choli tongo. Sala takhurok bukhurok masaya buma bai bwsla BA pass khaiwi masaya bisai khinani nango. Tripura rajyo Bamfront amolo kuno dino wngkha da? Masaya maningya kotok sori khinani nangkha. Bamfront ni 25 bosor wngkha hai da sala takhurok bukhurok. Tini tamoni bagwi wngkha bo? Obo wngkha borokni yago puisa kwrwi. Kwtal khe chakri bakri to chini president sakha. Chakri bakri to mang se tamo se siklarok. Biyang chakri, biyang bakri, biyang 40,000 ni 80,000 beton mannai. Tini chakri bakri khainai rok. Daying harness kwrwi, pension kwrwi, GPF kwrwi. Tamo tongsi sala? Tamo tongsi?